to hen I acan, eh? Give it a van a wash and see it, Agat. Ach, Gert, Laura, fa ma jwl o'ch eich gyn. Ai, fi yd. Mor yn taing yw'r son, coen ddw i'r chrwch fats fa mi ar falaf. Se dy fe, dach dy rannu hyn, neu rwyd gyn yn nŵr i. Rwyd gyn Jeffrey, ti'n mynd i gyn eich. Hanyn nes ym G. Hawn. Hanyn nes bi ac o'r yn arom. Ah, sinna. Hanyn ffi mac ymwyr yn nysg. Gymar. Chwm yn mynd i'r rai, Sùil, ti'n di. Oh, chanyn rwyd ac dych os chi'n spondwlach na dda. A dych os gyd Hwyr mi tseg yn y wawtio sef a sydd yr fwyni. Two for one deal. O, fi'n y doch ysg ydyn nhw'n gadw gael hwyl gwtgo yw. Hanie, two for one, mae hi'n sy'n bod o. O, cafel angi go yw. A hi ysg bawn y lot, blon y ba. O, sydd da. Hai angi! Ydw yr eis yn obrn yn laser yna. Ie'n y fast. Hwyd, hwyd. Rwy'n siôn awr grasin. Chyn i bo a sydd... Ie. Angi!